Зхыԥхьаӡара акыр ирацәоу Ҭырқәтәылатәи аԥсуа қыҭақәа уанрылоу, ауаҩы игәы иахәаша шырацәоугьы, иаҳҳәозар, рынхашьа-рынҵышьа, рашҭақәа, ргәарақәа ԥшӡаӡа, зегь рыла еиҿкааны ишыҟоу анубо, угәы хьаауа иалагоит, абарҭ зегьы наганы Аԥсны инхондаз ҳәа. Хәыцра шәкы хәҭарымкыр залшом абас зҳахьзи ҳәа. Аха ҩынтә ахҵәара акыр ишыуадаҩу атәгьы ухшыҩ аҿы имааир ҟалом. Аԥсуаа ахҵәара иақәшәижьҭеи 160 шықәса рҟынӡа шҵуагьы, уажәы ааигәоуп ршьапы ианықәгылаз. Ҭырқәтәыла Абзыԥ қыҭақәа ыҟоуп Диузџье, Зонгулдак, Қоџьаели, Сақариа, Самсун, Синоп, Сҭампыл уҳәа ақалақь дуқәа ирыҵанакуа ақыҭақәа рҿы. Ҳара ҳусура иацаҳҵеит Абзыԥ қыҭақәа рҿы. Аус ҳуеит Балбалы ақыҭа. Балбалы ҩбаны ишоит: Кадырбеи иқыҭа, Таҳирбеи иқыҭа ҳәа. Кадырбеи длакарбан, Таҳирбеи динал-иԥан. Таҳирбеи Инал-иԥа иқыҭа Калдахәара ахьӡуп. Раԥхьа ианнеиз дара ҩ-қыҭакны итәеит, аха уажәы қыҭакны иԥхьаӡоуп, Балбалы, Беидыл рҳәоит. Амала анхацәа Кадырбеи иқыҭа, Таҳирбеи иқыҭа ҳәа еиҩшаны ирылацәажәоит. Ақыҭа Балбалы аҵанакуеит ақалақь ду Сақариа иатәу апровинциа Ақиазы ахь. Ақыҭа аиҳабыс дыҟоуп Ерџьаи Паҷкәыриа. Раԥхьа уа ианнанагаз, иаразнак уажә иахьыҟоу акәӡам анхарҭа ҭыԥ ахьылырхыз. Ара ус, џьара рхакәкәан имааӡеит. Аҭырқәа ианаҳҵоит рҳәан иааит. Еихаашьаз аӷбақәа излааз закәызаалак аӷбақәа инрықәҵа шьҭахь иԥсыз иԥсит, инхаз дынхеит. Досу ихы иманы џьара-џьара ицеит. Уи ашьҭахьгьы ақыҭақәа дара еиҿкааны дара хсаз деидыргылт. Аԥсуаа Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа рыхҵәара зыхҟьаз азҵаара цәыругар, рацәак ргәы иахәом. Рхьаагьы арҿыцуеит. Еибашьроуп ҳахҵәара зыхҟьаз рҳәоит. Уи зегьы акакала ҳәашьақәак ҟарҵоит. Ҳара иаҳдыруа уа ҳабдуцәа уа инаҟаз, кыр џьабаа дырбуа ауазиаҭқәак иналашәа, арҭ акы уаҳа ԥсыхә нырзамҭ. Ҳара иаҳдыруа ала, изааз дааит, изымааз абна илалеит. Уажәы иԥхашьарымхааит. Уи аҭаарих азы абна илалаз, зҽызҵәахыз ауаа, уажәы урҭ рыҷкәынцәа роуп уахь инхаз, рҭоурымцәа роуп. Шьақьнаиндагьы акы рҳәақәоит, аха ҳара урҭқәа иахьынӡаиашоу аҳәара ҳақәиҭым. Зыхҟьаны иааз, шәаргьы ишыжәдыруа еиԥш, уахь аурыси аԥсуааи реибазымдыррала, реибашьрала аамышьҭахь аԥсуаа арахь ишаарышьҭыз шәа ишыжәдыруа ала ҳаргьы иаҳдыруеит. Ибналаны иаақәаз ыҟоуп, изҭахны иааз ыҟоуп, изҭахымкәа иааз, мчыла иааз ыҟоуп, ҩежьҭак еижьаҵаз ыҟоуп. Иаҳдыруа иоуп. Ақыҭа анапхгаҩы Ерџьаи Паҷкәыриа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра даара ирыцхраауеит, ахылаԥшра бзиа рымоуп. Ақыҭа аиҳабырааны аҳәынҭқарреи ажәлари апрограммқәа инрымоу, абри ақыҭааны иаҵанакуагьы ыҟоу, нас алашара, аӡы, егьи, амҩа, егьи ас иԥхасҭаханы ианалалакгьы, нас ажәлар программқәа аҳәынҭқаррахь иаҳхылаԥшуа араионаан иоу аиҳабы, уи иунаҩсаны ақалақь аиҳабы абри программқәа ҳамоуп ҳәаны, иаарҵарзаҳаны аднараҳҭауа. Нас абри ақыҭан иоуқәа, нас абри ақыҭангьы аиҳабацәа иоуп, дынак иоуп, ажәлар иоуп, убарҭ ианрасҳәалак, нас араион аиҳабы ҳаиазҵаауеит. Ас иҳагу абри иоуп, абри иаҳҵатәны иоугьы абри иоуп ҳәаны, иаҳхәыцуагьы абри иоуп ҳәаны, нас урҭгьы ас аицхыраара ҳарҭауеит. Урҭ аицхыраара ианҳарҭалакгьы, ҳаргьы абжьа урҭ аицхыраара ианҳарҭалак, иаанхаз абжьагьы нас абри ақыҭан иоу ажәлар изегьы хәыҷы-мыҷқәак ирықәшәаны, нас ажәлара ҳаргьы нас аҳәынҭқар ҳаидгыланы абри аус иаҳҵап ҳәаны аамҭа ҳарҭауеит. Ула нас абри амҩа, аӡы, алашара аԥхьанатә урҭ иҳагуп. Убарҭ имхаԥысҭахалакгьы, алашарақәа ианаамлакгьы дара аамҭа ҳарҭоит. Иара иҿыцны иаарҵозаргьы дара иаарҵуеит. Ҳара агьысла, нас, џьоукы ҩнык аарҵозар, акы аарҵозар, нас урҭ ҳразҵааруеит. Нас ҳанразҵаалакгьы, нас абри аицхыраара иаҳҭап, ари аус маҷк иаҩдырны иаамлакәа ҳаицхраап ҳәаны, нас аҳәынҭқар араион, ҳара ҳақыҭа аԥхьанытә араион иаҿаԥшны иоуп. Убра иоуп, аиҳабы ҳаиазҵаауеит, абри абас иаҳҵап ҳәаны, даргьы уи ара дынас иаарҵаӡом, аицхыраара ҳарҭауеит. Аҩны зыргыло ацхыраара иаҳҭап ҳәа ибаҳҳәоит шәҳәеит, уи цхыраарас изыҟашәҵар шәылшои? Убри аԥарала ус аицхыраагьы иаҳҵаӡом, агьи ашәҟәқәа рыла, нас, убра араион ааны есқьынагьы ироуҳәароуп, абри адгьыл ҵысра иоуми, уи аҩны ианықәургыло, уи аԥхьанытә уи адгьыл ҵысра икылырҵәуеит. Уи иақәыԥшуеит, аҩны аԥхьанытә дыкын-дықәрымҵакәа, нас абни адгьыл ҵысра ара, абрахьгьы иршьоуп, инаалогьы убри ҳаздыруам, уи ианықәдыргыло аҩны, уи ирӷәӷәаны иаарҵо рзыҳәаны дара изин ҳарҭалоит. Ус ианыҟалало ыҟоума ара алашара андырцәо, аӡы анԥырҵәо? Алашара егьи, нас, абри аԥша егьи ҩыршьны ианасалакгьы, сааҭ 7 егьи алашарақәа цуеит. Агьыслагьы, нас, абри аӡқәа егьи инԥхаԥсахалакгьы, нас, уигьы сааҭк бжьыла иавсӡом. Дара уи аҳәынҭқаррала араионқәа аиҳабацәа, нас, иқәшәаны иоуп, уи афқьа ихалазгьы, нас, абри ақыҭан џьа иҭкәацазаргьы, аӡы адынақәа афқьа иааны иақәыԥшуп. Балбала ақыҭа уаналаԥшуа, ауаа рынхашьа-рынҵышьа иубо ала, ара амамзаара змоу аӡә дыҟоуп уҳәартә иҟан. Уи зыбзоуроу Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарраҿы акыр зызуз ауаҩы иџьабаа пату ахьақәу ауп. Дара-дарагьы еицхыраауеит. Амамзаара ҳамаӡам. Аԥхьанатә уи шәасҳәап. Абжьаҳара ақалақь ахь аус изуқәо, амагазинқәа егьи рымоуп. Маҷк аҳәынҭқар иганаан аус изуқәо ыҟоуп. Агьыслагьы абжьаҳара иазааигәаны, нас абри ауҭрақәа ирылырҵуеи, аџьықәреи ирылырҵуеи, илырхуеи, абри аԥара азыҳәан аус, ақыҭан аус адуқәа иаарҵуеи. Ирыцхрааша хаҵа-ҷкәын дрымам, дара-дара еилахеит, ачымазара ҳәа акы иақәшәеит, масала. Ас еиԥш иоуқәа рыла аилахарақәа рызмақәоу, ирацәамзаргьы напыла иауԥхьаӡауа ара иоугәышьоуп. Урҭ шәышԥарыцхраауеи? Иа, урҭгьы нас акала ицәыргаӡамкәа, агәҭа иҭаӡамкәа цхыраарақәа ҟалалоит. Шәкаибажьӡом, ус? Ҳкаибажьӡом, аио. Уи бзиараны ишәымоуп. Уажәы ақыҭа џьара ицуазар, аӡәгьы иҽавеикзар, дамақьгьы сақынҭык имоуп. Уи азы уааи ҳҳәоит, дааҳаларгыланы даҳгоит, дааҳгоит. Абас наҟәашьақәак ҳамоуп. Кадырбеи Лакрбеи, Таҳирбеи Инал-иԥа иқыҭа Калдахәареи аԥсуа жәлақәа рацәаҩны инхоит. Урҭ зегьы ара реиқәыԥхьаӡара уадаҩуп, аха иалаҳкаап жәлақәак: Абыгбақәа, Аилакрбақәа, Аргәынаа, Аграа, Адлеиаа, Арӡынаа, Жьиаа, Аигбақәа, Зыхәаа, Уазганаа, Ҳалуашьаа, Инаԥҳаа уҳәа. Абазбақәа ари ақыҭаҿы шәрацәаҩума? Ҳара Налҵақеиқәа аан уи ара ҳаҟаӡам, аха ара хәба-фба ҳааны ҳаҟоуп. Нас аҷкәынцәа иҩнрахаз адәахьы итәақәоуп. Ақәеи ани иҟоу аҷкәынцәа адәахьы акыр руеит азыҳәаны иаԥхьеит. Иа ус далоуп, иа иара иус ибоит. Ашәаҳәарахь Абазара иҟоу дыҟоуп, Истамбул иҟоу дыҟоуп. Иаԥхьаз аҳәынҭқар иааны ус змақәоу ыҟоуп. Доусы кыр рхиуа уажәра, ажәытә еиԥш, ҳара, сара ақәеи анкра зуеит, амха анкра зуеит, аха аҷкәынцәа уи ихаԥхьаз азыҳәаны, ҳаргьы ҳаҭахӡам уи, сара ара исылшо ҟасҵоит. Саб иаандагьы инхаз дгьыл ԥыҭк ҳамоуп, уи ихынӡасылшо иҟасҵоит, ахәыҷқәа хаԥхьаз азыҳәаны, аҭацагьы сара Сазҵаауазар, ҩ-ҳәсаки ҷкәынаки сымоуп. Сымаҳәцәагьы, сыҷкәынгьы, аҭацагьы кыр руада адәахьы иҟоуп. Кәакәаа ауп, аузганцәоуп ара. Агьырахь иббо ҳара абра агәымбацәа абас аурала ҳтәоуп. Ажәлақәа бҭахума? Ҭыхәсауаауп. Ҭҳасоуаа. Ҭыхәсоу. Ҭыхәсоу. Ацәыҽбацәоуп. Ахышбацәоуп. Арӡынаагьоуп бақара. Арӡынба? Арӡынба. Ара, Илхь, ари ҳқыҭа иалалаз Арӡынбак даамзи шәашәахь? Уи иашьцәоуп ара, ишәлалоуп. Арӡынаа ракәу, Аӡынаа ракәу? Ҳара Арӡынбацәа ҳрашьҭоуп, иалназ Аӡынаа ҳәагьы ирзырҳәоит. Арҭ дара ҳаишьцәоуп ҳәа ибабоит. Ажьба Шьанер иабацәа рабацәа Калдахәарантәи ихҵәеит. Уаҟагьы Калдахәара инхоит. Аха ара Калдахәара Жьиаа уажә инхаӡом ҳәа игәы иалоуп. Бырг ҳаиазҵаан, убри ажәытә иаан, иҳәеит, ҩба-хԥа ҩны аан, уажәы, иҳәеит, иаанымхаӡеит, иҳәеит. Аха, иҳәеит, аха сышьҭра сзымбаӡеит. Уаантәык иааз, Аԥсны иалҵыз сабду иабду Тас ихьӡуп. Ажьиба Тас. Тас иԥа Шьериф ихьӡуп. Шьериф иԥа Рыфаҭ ихьӡуп. Рыфаҭ иԥа Қьаани ихьӡуп. Қьаани иԥа Шьанарс ихьӡуп. Ҳашьҭра рызегьы здыруеит. Ара иоу аиҳараҩык ирдыруеит, аха Аԥсны ирҭәны сцаны саахьеит, аха сгәы иалоуп, абра Жьиаа хҭыҵыз Калдахәара абри адгьыл абра ауп рҳәар, ахә иакозаакын иаахәаны убра акы сыргылар сҭахуп, аха инысзымба нахыс Аԥсныгьы рызегьы са истәуп, аха уажәы Калдахәара анырҳәалакын даҽакала сгәы азыблуп. Аԥсны бзиа избоит, ахәыҷқәа уа аԥсшәагьы анырҳәалакын сгәы духон. Аха исҭахымкәагьы избоит, иаҳҭахым. Аԥсуара иатәуп ҳауаа, апрофессорқәагьы срацәажәеит. Ҳара ҳҭырқәаны ҳарбоит, ҳҭырқәцәоуп арҭ рҳәоит, ҳагәы ԥнажәоит уи, аиаша басҳәап. Шьоукы-шьоукгьы арҭ аҭырқәцәа ааганы иаҳхашәыртәуама ҳаицәажәоит, урҭқәагьы ҳагәы ԥнажәоит ҳаусахь. Са сусахь иааӡом, са саԥсуоуп. 53 схыҵуеит. Сара абра ашкол ахь снаауаз аҭырқәшәа сыздырӡомызт. Нас мышкы, ҩымш-хымш ацон, стәан, сҵәыуо салагеит, шәысҟәаҵ, сҳәеит. Иуазар ҳәа. Урҭ ирҳәо са исыздыруам, са исҳәо де ирыздыруам. Шәысҟәаҵ, сҳәеит, аҭырқәшәа, ашкол ахь сцо сналагеит, сцеит. Аҩнан аԥсшәа ҳҳәон, аҭырқәшәа ҳаздырӡомызт ҳара. Жәытә нас аибашьра анаалалакгьы изымнеизқәа среиуоуп сара. Усҟан ас аамҭа бзиаӡамызт, амамзаарақәагьы аанит. Уажәы рызегьы раамҭақәа, ҳаамҭақәа бзиахеит, аха Аԥсны иахьымҵәуаз сара абра аԥсшәагьы сзымдыруаз ҷкәынак ахәыҷгьы адугьы дааны сыздыруам. Жәахара, вот ҳара ара, нас, уажә уа аиҳабы аб иҷкәын еиҿатәаны еицыржәуеит, ани, ари ҳара ара ҳаби ҳабшәеи саби сареи ҳаиҿатәаны краҳамфаӡеит. Аиаша басҳәап. Ашкол адынан ҳаиҿатәаны акрыфара ҳамҵаӡеит. Ус ажәра ауҵар уршьоит ара. Уажәы ари анааигәала аиҳабацәа бдыруеит. Анҭ са сырҿатәаны сшьапқәа еиқәсыршәаны сызтәаӡом. Аԥсуара аганахьоуп уи, аҭырқәцәа иҳадмырӡаӡеит ҳара ари. Ушьапқәа еиқәыршәаны ухзымтәо, уиҿатәаны аҭаҭын ушьбахуа, арыжәтә ушьбоужәо. Ара аԥхашьароуп уи. Аха ҳара абригь басҳәоит аҵыхәа азыҳәан, аӷәы алаба уаантәык иаазгаз ауаа ҳауп, изхамышҭыз ауаа ҳауп. Уажә уа аӷәы алаба рхашҭит, шәара шәҭырқәоуп ҳәа ҳарҳәоит. Ҳа ҳҭырқәаӡам. Ҳара ҳажьиб, са сжьибоуп, сжьибны сжьит, сжьибангьы сыԥсуеит, ҳазшаз ус сишьеит. Аха ирҭаху рҳәап, ҳара ҳхы ҳдыруеит, досу ихы идыраап. Ақыҭа Балбала шьха қыҭаӡам, каршәроуп. Уа инхо аԥсуаа ақыҭанхамҩа рнапы алакуп. Иаадырхуеит Аџьықәреи, Ачау ҳәа акыр ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа. Дара ишазгәарҭо ала, аҵыхәтәантәи аамҭазы аџьықәреи аарыхра еиҳа рнапы алакуп, аха шәала бзианы иаанашьҭуеит азын. Иара убас еиҭаҳан ирааӡоит аӷыш ҵлақәа. Амала урҭ 12 шықәса раҟара рзыԥшра аҭахуп ирызҳаанӡа. аџьықәреи рҭадуқәа збоит уахьыԥшуа, аҭыхра цәгьоуп, сара соура кьаҿуп, дара дууп, уахь сахыԥшны избаӡом, аха егьырҭ ақыҭақәа рҿы ас изымбаӡеит, ара ирацәаны аџьықәреи шәымоуп. Ихыблагьы абри амырдаракгьы ихо, ашьхахь иазааигәаны иҟоу ара иоу аџьықәреи уа иаалаӡом. Сара, нас, Аԥсныгьы сцаны саалуа, шықәсықәла аҩынтәнагьы сцаны саалуа, уаагьы иоу сыжәлара, сара сыжәлара Мықә қыҭан иоуп. Пыҷкәыриа. Пыҷкәыриа Мықә қыҭан иоуп, урҭ сашьцәагьы ирасҳәоит, абри Ҭырқәтәыла илаҳҵо аџьықәреи акаԥшь. Абрахьгьы инсышьҭып, аха абри иуфо рзыҳәан, абысҭа егьи иауҵо рзыҳәан иауӡом, ама, агьысла арахәқәа рзыҳәан, агьыс зыҳәан, нас, ани, санааи ишбарҳәо, аҳәынҭқар иеихәароуп. Ани, уи сара абри ашықәс иаамзаҩ аха, абри аџьықәреи инылурҵо адына уаантәык, арантәык уа инсышьҭып. Ари уа убра иоу аџьықәреи ашьқәа еимшьыкәа еигәаны илуҵуеи ара? Ара амби аџьықәреи рҭараны узаллаӡом. Аԥша егьи уаҩ дыхәшьуа иваргыланы иоуми, убра изын. Рхы ус инықәыргои ажәлара? Агьыслагьы арахә избақәагьы иоуп. Урҭгьы ас рышьҭалан, аха иҟаӡам арахь рҳәеит, абнахь иоуп. Арахәқәа ҩеисышт, маҷк ашьҭахь исышт арантәи. Арантәи. Абри арха ҳамоуп ара. Аҳәынҭқар итәаны арха ирчоуп. Шьымҭан дара сҩызцәа аџьаџьала аџьы игауеи, нас агьи игәыла игауеи, адырҩаҽны агьи игәыла игауеи, шьымҭан иргауеи, абри сааҭ зааны ҩеи иргауеи арахь. Нас уахынлагьы ирфо, егьи арахәқәа ирырҭогьы рымоуп. Рхы инықәыргауеи, амамзаара абри сқыҭаны иааӡам. Аха уа адгьыл бзиа илаҳҵоит, иббоит аџьықәреи ҭыԥқәа, аҽа ҭыԥқәа, ани ари иааҳамҵогьы ааӡам, ҳахьтәоу цәгьа ибзиоуп. Аарыхра рзы цәгьа ибзиоуп. Ҳаҷкәынцәагьы зегьы аԥхьоуп. Имаԥхьо аӡәгьы дааӡам. Урҭ ара иҟаӡам ақыҭаҿ, ус ами? Мамоу. Сара, шәара инхақәоу атәанчарахьы шәцахьеит, уи ауалафахәгьы шәоуеит, нас аџьықәреи, ача, араса шәырхуама? Аиоу. Араса ара ҳа иаҳҵаӡом. Араса абахәрақәа рахь, реиҳа абнақәа ыҟоу ақьеиқәа рахь, урҭқәа рахь еиҳа иҟалар, араса ҟалаӡом. Иҟаларгьы иҟаҳҵаӡом. Избан? Егьи еиҳа еиӷьуп. Аџьықәреи напыла ишәрашәома, напыла илашәҵома? Мамоу. Шԥаашәҵо? Аџьықәреи напыла алаҵара, напыла арашәара шьҭаз. Аџьықәреи амақьынақәа ыҟоуп, илаҳҵоит, ишәаны изаны иланаҵуеит. Ашьҭахьгьы арашәаразы, арашәара агӡам. Уажәы американ аџьықәреиқәа арашәара агӡам. Иаҭахӡам арашәара ус. Мамоу, тракторла аџьы залганы, агьыбра ақәҳаԥсуеит, ҳазкьын амгыларазы ахәшә ақәҳаԥсуеит, уи ауп. Нас ари иҭажәгало аџьықәреи ара архақәа дуны иҟоушәа збоит, рызегьы шәара аҩны ишәфарц азы иҟашәҵома, мамзаргьы? Мамоу, аџьықәреи аҩнахьы иаҳгаӡом. Ачанарыпҟа еиԥш амақьына ҭалуеит, агәыр-гәыр-гәыр ҳәа иаԥҟоит, уаантәи акамион, амашьына иҭанаԥсоит, иаман ицоит, икапануа даауеит, иаман ицоит, икапануа даауеит. Ишәҭиуеит, ус аума? Ҭабеи, ҭабеи. Ажәытә ҭаҳцәаныла акрура имодан, аицхыраарақәа ыҟан. Иахьа са усыцхраауазар, уаҵәы уа суцхраауан. Уажәы урҭ аицхыраарақәа нҵәеит. Уажәы ҳаҷкәынцәа, ҳаҳәшьақәа амхы зыбҳәо дук ирыздырӡом. Уи азы алашьԥарлықьқәа ауаҩы даҭахуп, анапы даҭахуп азы аџьықәреи, ани амақьына ззаҳҳәо измоу изы адара иаҳа имариахеит. Уажәы шәаргьы шәымоушәа збоит ара аџьықәреи, излаҟашәҵои, шәаргьы шәымоума атрактор? Трактор ҳаргьы, са исымаӡам, аха са ҳашьцәа ирымоуп, ҳамџьацәа ирымоуп. Зцәыӷәӷәа алаҭ ыҟоуп, инуцәыӷәӷәо уи иауҭоит. Нас изыриашуа адырмык ҳәа акы ыҟоуп, уи иауҭоит, амхы ариашуеит. Нас илызҵуа амақьына ҳәа акы ыҟоуп, уи амақьына анҭоуҵалакгьы ажәла ҳҳәап, агәыбреи ажәлеи нҭоуԥсуеит, ҳам агәыбра дықәнаҵо ианаҭоит, иажуеит. Ҳам иара ажәлагьы ҭанаԥсуеит. Нас аҳаскьын мгылара зегьы ахәшәқәоуп. атанкерқәа рыла амоторқәа ирзырҳәаны, изны-ҩын ахәшә ақәырҭәоит, нас аҳаскьын гылаӡом, арашәара аҭаххаӡом усҟан. Нас ианҿырхуа, ишԥаҿырхуа, ари узалалаӡом рҳәеит. Ианҿырхуагьы уигьы амақьына аух. Амақьына иааины инҭалоит акамионгьы ацны, амақьына адепо амоуп. Ԥшь-тонк, хә-тонк раҟара акуеит, амҩа иҿнырбоит. Баҳаума? Инҭлаагьы акамион надгылоит, амақьына акамион аниааиуеит, адын амоуп, изларбошуа, акамион аниарбошуеит, акамионгьы иҭанарцәуеит, иақәҵаны иагоит. Илашәҵо аџьықәреи ишәфома шәара? Уажәы афаразы илаҳҵо аџьықәреи хазын. Ҳаалагьы ихазуп. Уажәы илаҳҵо аџьықәреи абысҭазы иҟалаӡом. Абысҭа бымдыруеи? Уи азы иҟалаӡом, азы иаҳфаӡом уи. Иалырхуеи уи? Уи аиама алырхуеит. Арахә рзыҳәан. Арахә рзы, акәҷышьқәа рзы афабрикақәа ыҟоуп. Зааҭан афабрикақәа иаархәоит ари аџьықәреи. Аҭиразы џьабаа амаӡам. Нас шәара аџьықәреи лашәҵоит, иаашәырхуеит, аха ишәфо, абысҭа злажәуа абантәи иаажәго? Уигьы хазы џьара илҳамҵуеи, уи ажәла хазы. Ара илуҵалак ҟалоит ара ҳқыҭан. Егьа абахә, абазахь, аҩадрахь иҟақәоу реиҳа, ара аџьықәреи луҵар иҟалоит, аҟәыд луҵар. Ара ари шәеи ана ҳазыдтәалаз, смундир хгылаз, зегь уа са иласҵуеит, уаагьы џьықәреиуп. Уи ауп, аџьықәреи ҟалоит, ача ҟалоит, аԥанџьар ҳҳәоит ари, ашьақар злыҵуа. Уи луҵар иҟалоит, аха сара, уара иҟауҵо ҳаԥсазҵаара, сара аџьықәреиуп иҟасҵо, иаҳа имариашәа сзааиуеит азыҳәаны, сымацара ла исцәаӷәоит, исырҳазыруеит, амақьына аауеит, иланаҵоит, амақьына аауеит, иҿыхны иагауеит. Балбала Кадырбеи Балбала Ҭаҳирбеи рқыҭаҿы аҿар рацәаҩуп, аха уа иҟоу маҷҩуп. Реиҳараҩык ақалақьқәа рахь иҟоуп. Ақыҭаҿы анхамҩа знапы алаку, иаарыхуа, аиҳабыра абиԥара иаҵанакуа роуп. Аԥхьара аратәи аинверсиа иалгеит азыҳәаны, адәахьы кырыруеит. Саргьы ара исынхынӡа сылшауа, ақәа ансоуп. Шәыҷкәынцәа аауама, ицома? Дара ҳафҭа, џьумаҭи ԥазар ҭыхшәала. Сабша-мҽыша. Ус, урҭ аауеит, инхоит уахык. Баирамкәагьы акы ҟалар иаауеит. Иааны ицоит, аха рыҩнқәа зегьы рыҩнқәа хазуп. Ахәыҷқәа, аԥҳәызбацәагьы рыҩнқәа хазуп, итәоуп, шәаҳараан. Ҳафҭа солнара иаауеит. Егьырахь, рус, ус ихдоуп. Аиҳабацәа роума аҩны иҟоу, егьырҭ аҿарацәа зегьы аӡәгьы даҟаӡами? Аиҳарак уаҩы, нас, изамԥхьақәазгьы маҷзаргьы рабцәа ирыцхраауеит. Уара, арахә збо ыҟоуп. Уажәы, масала, избон саҟәыҵт, ҩаны иҟоу ара сара ҳауп. Ҳшәуа дихеит. Саргьы маҷк дгьыл ԥыҭкгьы сымоуп азыҳәан, саада уи амцара ҟасҵоит. Арахә збаӡом, арахә збо ауп. Аҩны иаҳа ирацәоу, ҳаҩны ҩыџьа лара сара аҩны иҟоу аԥшәма лара сара ҳанхеит. Иҳалшо хәыҷы ала акы ҟаҳҵоит. Аҿар ҳамоуп. Уажәы аҿар еиқәшәаны измоу абарҭ ақыҭақәа рааны ҳара Беидыла ҳаҟара аҿар еиқәшәаны измоу ақыҭақәа ыҟаӡам. Еи. Иҟарҵои, изҿуи шәҿар? Иаарҵо уи, нас, изаԥхьауа даԥхьоит. Аԥхьара иалгазгьы дзыԥхьаз ала џьара уск дацныҟәоит. Ҭырқәтәыла иҟоу Калдахәара Таҳирбеи Иналаԥ иқыҭаҿы диит, дааӡеит Гәылҳан Ҳагәышь, аха иара 40 шықәса инареиҳаны Германиа дынхон. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иқыҭахь дхынҳәит, уаҟа инхара-инҵыра ирҿыцит. Кыр зуан сара, фабрикак аҿы кыр зуеит, аԥсшәала исзыҳәаӡом, 46 сана сзырҳәо. 46 шықәса. Сџьа кыр зуеит, уаанты кыр ура салган. Уажәы инысҭаху уахь сцоит, инысҭаху ара саауеит, шьҭа ара сабду иҭарҭақәан ари, ҵыԥх салаган шьҭа салгоит, маҷк аанхеит аҩны, аҩны ҳцеит. Ҳабжьоуп уахь арахь. Шәара Германиа 46 шықәса сыҟан шәҳәеит, аԥсшәа шәҳәоит ицқьаны, излашәхамышҭи? Сныхәҷызааны санду, сабду, сабра ара ақыҭаҿын аԥсшәа ҳцәажәон, сыԥшәма аҩны иҟоугьы уигьы аԥсшәа лдыруеит. Ус ҳаицәажәоит, уахьгьы аԥсуаа ыҟоуп, Германиа ҳаибабон. Исхашҭит маҷк, аха Кьанада ихьыӡсыҳәо ала, сеилкаара даҳа ирацәоуп. Ҭырқәтәылантәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь нхара ма усура ицо аԥсуаа иахьынхо ииз рыхшара уатәи абызшәа инаваргылан, аҭырқәшәагь рдыруеит, аха аԥсшәа рыздырӡом. Аԥсшәа аҭаацәа ирдыруазаргьы, рыхшара рахь ииасӡом. Ажәакала, аԥсуаа ахьыҟазаалакгьы аԥсшәа аҵкыс егьырҭ абызшәақәа еиҳа ирызҿлымҳауп. Сҳәара, алманџьа, инглызџьа, францызџьа, ҭырқәџьа, урҭқәа ахьырҵуа азын аԥсуарагьы аллар раԥхьараҿы ирзеицәахома ҳзымдырӡеит, уи азын аԥсшәа ирацәаны ҳармацәажәеит, аха рызегьы ирҵеит уажәы, таби уи иаҳхәыцыз шиашамыз уажәы еилаҳкааит, аха ашьҭахь агьежьра амаӡам иааҳҵар. Нас шәқыҭахь шәгьежьит, аха дара шԥазыҟоу, ақыҭахь иаару уантәи, Германиантәи? Ара бзиа ирбоит. Есышықәса, ҳич иԥымҵәакәаны, есышықәса ҳааит ара. Уи азын ара рҩызцәа, рҭынхацәа рызегьы ирдыруеит азын, ара ианаалак, анахь ҳцап, арахь ҳцап ҳәа иашьҭаӡам. Иани игәырӷьацәаны иаауеит. Анцәа иҳәозар, аусҭос азын схәыҷқәа рыхҩыкгьы иаауаны иҟоуп рхәыҷқәа рыманы. Ҳаилаԥаҭан ҳәа ауп зааҭан. Алман ҭацагьы дсымоуп, уигьы даауеит, рызегьы иаауеит, анақьоу бзиа ирбоит, сԥа, саб уаа уҳәозар, уа Ҭырқьиа уск ҟаҳҵап, еицаҳҵап уҳәозар, саҟәыҵны саауеит иҳәоит, аха арагьы уахь иахьцаз аҷкәынцәа ара усҟа ус рзыҟаҵаӡом азын уахь даацар. Ирцәыцәгьоуп, усоума? Иа. Ан даԥсуамзар, ирзыҵаӡом зааҭан. Ани абгьы ирацәажәаӡом, исҳәан еиԥш, ралманцәа иагымхааит, рҭырқәшәа иагымхааит, аҷкәынцәа аҭырқәшәа рзымдырыр, аратәи иқәрала изеицәажәаӡом. Ара иҟоу аҷкәынцәагьы рызегьы аԥсшәа рыздырӡом, ирцәажәо аҭырқәа ибзоуп. Уи азын даҽа дныкгьы ыҟоуп, изакәызеи, ара игьежьны, ара иааны уск ҟарҵар рҭаххар, аҭырқәшәа ацәеишәа ирзымдырыр, уигьы ҟалаӡом. Сара сыԥҳа Истамбул дааит, Медиамаркт ҳәа шьырқьаҭк ыҟоуп, уи ашьырқьаҭ аҿын иаҭыжьысра даан. Дна, алманџьа, инглызџьа бдыруама ҳәа илазҵаан, силацәажәан, уи дна курс дахыст, уажәы рызегьы реиҳа имаҳәымоу, адна аҭырқәшәа бзианы ибдыруама? Ара аус уалаҳҵозар, аҭырқәшәа бдырроуп рҳәеит. Иани, уи азын аҭырқәшәа, нас, ара ҳахьыҟоу азын раԥхьа аҭырқәшәа ааироуп, аҭырқәшәа ааироуп, уи азын уи ирҵароуп. Даҽа џьара шәанцалак, даҽа блак ала шәахәамԥшӡои, ҳара ҳаԥсуаауп, ҳаԥсшәа ҳарӡит, ҳаиқәхаӡом ҳәа ус ишәымбаӡои? Уажәы, таби, уи дына ҳгәы иахьуеит. Уажәы уигьы ирдырындаз, уигьы ҟарҵандаз, иаҳзаҟаҵандаз ҳҳәоит, аха иаҳзаамҵеит, усҟан ҳақәрагьы ус иааӡамызт. Ҳхәыҷқәа иаԥхьаат, Германиа иоуп, герман ибз бзианы ирдыраат, инглызџьа ирдыраат, аԥсшәа ансгьы асгьы ирҵара иоуп ҳҳәеит, аха ара ари ақыҭаҿы иаазар ирҵуан, аха уа таби ҳа ҳада ицәажәо аӡәгьы ааӡамызт. Ари ақыҭаҿгьы шәара шәхәыҷқәа ирықәло ирыздырӡом, изларҵоз? Иани. Арагьы, ара иаау ирҵароуп, ишыздыруа, аха арҭгьы ирыздырӡом. ара иҳазгәамҭоит, изаҳшәмырҵаз рҳәоит. Балбала иҟоу ахәыҷқәа рқыҭаҿы аҵара рҵаӡом. Урҭ зегьы ақалақьқәа рҿы аҵара рҵоит. Ақыҭаҿы уаанӡа ирымаз ашколгьы ауаа ахьеизо культуратә ҭыԥны иҟоуп. Уи ашҭаҿы есыҽны аԥсуаа неиуеит, аха уажәшьҭа ишколӡам. Уардынла иргауеит, уардынла иааргауеит. Араагьы ҳара дернеқс тәарҭас иҟаҳҵеит. Аха аҳақьумаҭ иртәуп, аҳәынҭқар иртәуп, ирызҭо хы иҳамырхуеит. Ахәыҷқәа ҳрыԥхьо иаҟазар, уи ара аҷкәынцәа иҳамандаз, уигьы ҳамбаӡоны, уа иҳамрыԥхьои? Ус анакәха, шәқыҭаҿы 200 ҭӡы ахьыҟоу ахәыҷқәа иашәырԥхьо ыҟаӡам, аԥсуаа маҷны иҿиоума араҟа? Уажәы аԥсуаа, абас басҳәап сара, аҷкәынцәа ажәытә аахижьҭеи уахьгьы усоуп. Ауаҩы ирацәаны акры ихыҵлак аԥҳәыс дааигауеит. 40-ны ихыҵлак, 45-ны ихыҵлак, 50-ны ихыҵлак аԥҳәыс дааигауеит. Аԥҳәысгьы еиԥш дыԥшу дааигауеит. Иа иара ахәыҷы диоуӡом, иа лара ахәыҷы длоуӡом. Ус инхоит. Егьырахь аҷкәынцәа ԥҳәыс даазгақәо, уажә са ибасҳәап, сара аҳәынҭқаррахь саан. Аибашьрахьгьы саан, кыбрас сеибашьит сара. Уаантәи ара аҳақьумаҭраантәи адын амаҭәар исымоуп, адын исымоуп, исымам егьаӡам. Уи аамышьҭахьгьы уаантәи санааи, аҩны ааны, аҭаацәара ааны, иреиҳабыз ахаҵара иазыргаз са сакәын. Аӡә даумгар ҟалаӡом, аӡә даумгар ҟалаӡом рҳәан, ирымбашьашьан да, ишбарҳәо аԥсышәала. 25 шықәса. Убри ашықәсазы ԥҳәыс даҳзааргеит, даазгеит. Уи ԥшьҩы ҷкәынцәа сымоуп. Раҳама? Рыхҩык ҭыԥҳауп, ара уаҵәы дхаҵоуп. Иреиҵбы дхаҵоуп. Ус иасҳәоит аиҳабы. Арҭ аанӡа уара уаандаз, арҭ адунеи иааӡомызт ҳәа иасҳәоит. Уа сышуашьҭаз арҭ ааит сҳәоит. Ибаҳама, иҳахәмаруа нас. Алаф лакәу ахаҳәаауеит. Уи азын, арҭқәа рзын ҳанхауеит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа қыҭақәа реиҳарак рҿеиԥш Балбала ақыҭаҿы аҿари ахәыҷқәеи аԥсшәа рыздырӡом. Уаанӡа аԥсуаа рыхшара аԥсшәа дырҵара хымԥадатәиун, аха уажәшьҭа, изгәамԥхо ҟаларгьы, ус акәӡам ҳҳәар ҳалшоит, згәы былуа шырацәаҩугьы. Изегьы ирҳәоит сҳәар амц сҳәоит. Изҳәогьы дыҟоуп, изымҳәогьы дыҟоуп. Уи змаанахеи, изыхҟьеи шәгәанала? Уи змааноузеи, ҳара ҳаныхәыҷқәаз, сара амақьҭаԥ аԥхьара сналага, аҭырқәшәа сыздырӡомызт. Аҭырқәшәа сыздырӡомызт. Нас? Аҭырқәшәа амақьҭаԥ аан иаҳҵеит. Уажәтәи аҷкәынцәагьы аԥсшәа адәахьы ихы ҟаҵаны, аҭацацәа иааҳго, изегьы аԥсыуаӡам, хаз-хазы аӡәы алаз дааигоит, аӡәы аҭырқәа дааигоит, аӡәы аԥсуа дааигоит. Урҭқәа рымшала, аҷкәынцәа хәыҷык џьабаа рбеит, ирбоит. Уи апроблем Аԥсныгьы иоуп, арахьгьы иоуп. Ҩбы, Аԥсны са санцалакгьы абри абызшәа заҳаны, абри иаҳхашҭума, иаалоузеи ҳәаны инырсалакгьы, аԥхьан имиллионы акыр ҳауа, Ҭырқәтәыла иоуқәагьы ирхашҭит. Ҭырқәтәыла иоуқәагьы абра ҳара муҳаџьырра ҳалоуп, ҳара Ҭырқәтәыла ҳәынҭқарк ааны ҳалоуп. Ҳара ҳабызшәа, аԥхьанытә ҳабызшәа Ҭырқәтәылоуп. Аха сара абри цқьаныгьы исҳәауеит. Уигьы Аԥсны иаалауа иалагеит. Аԥсны иара иахьӡала ибызшәа аԥхьанытә уи акәуп. Убра унцалакгьы Ҭырқәтәыла иоуқәа аԥсшәа ирхашҭит. Аратәиқәа уа Аԥсны иоуқәа аԥсшәа ирхашҭит. Мамоу, аԥсшәа имаҳхашҭроуп. Аҩнааны сара исқьаныгьы сҩызцәа, сашьцәа ирасҳәоит, убра ахәыҷқәа егьи шәандуцәа, шәабдуцәа ихо аԥсшәа ицәажәат. Саргьы сишьа иаб иԥҳацәа иоуп ҩыџьа, иаргьы иасҳәауеит. Уара аҩнааны шәынтәо, мызкыла хы-хҩык ирҵаат, уара, анҭ ихәыҷу, ара данаалакгьы, сангьы иласҳәоит, бмаҭацәагьы бмцәажәа, аԥсшәа бцәажәа, анҭ ихәыҷуп, еилыркаауеит. Сара изнымала абни аҵара инавсылакгьы, аԥсшәа маҷк ишәҵар, абри ара аԥсшәа ишәҵар, абни ишәзаасхуеи, џьа шәысышьҭуеи, урҭ иаҿуп ижәҩа. Ус рашәҳәома? Ус ирасҳәауеи, ани, саб ишьа џьа ҳаишьҭуеи, рыҩыџьагьы еиԥшуп, ици, ислабаны, ани иҵаны, ара исзаауеи, иаҳцаз абриоуп ҳәаны, насгьы ирҭаху ирзаасхуа. Аиеи, уи урҭ ишәжьоит. Нас хәыҷы убас ус иаҳамҵаргьы ҟалаӡом, аха агьысла, Аҿар, Ҭырқәтәыла иҟоу аҿар зегьы реиҳарак издыруеит. Сара Аԥсныгьы иҭгыланы ансамбль аиҳабыра ирзаасҵаны инызга, досу рҭаацәеи зегьы ина сымцара саанхеит, нас ахәыҷқәа аԥсышәа рыздырӡом. Нас Моҭелааны ҳанааз, еидкыланы ирасҳәеит, абри шиҩадоу ижәбама? Абна шәҭынхацәа иаауеи, акгьы даауеи, ажәак ишәзыҳәаӡом. Абри абра шәааиаанӡа, абри Ҭырқәтәыла ҩба-хԥа аб еилышәкаар акәын. Уи даара ииашоуп. Аԥсшәа уи дынны иҳамоуп, имчны иҳамоуп, ҳаҷкәынцәа ирыздырӡом. Еилыркаауашәа иҟоуп, аха сара уигьы сазыразӡам. Ҳа ҳауп изхароу, иаҳмырԥхьамкәан аԥсшәа дҳарҵар иаҳа еиӷьын. Са бсазҵаауазы усоуп. Уаԥсыуоуп, уаԥсуара урбаҩлар рзыҳәан аԥсшәа уҳәароуп. Сара Аԥсны сынцааны сгәаџьабаа збеит ҳафҭакаара. Аҭырқәшәа аласҵо салагеит. Ара снаа, ҭырқәшәала сымцәажәо салагеит, аҩналара иҟоу сареи џьабаа ҳбо ҳалагеит. Уа мызкы сынхеит сара. Аиҳабы дҭыԥҳауп, ҳаиҵбы зегьы дҭыԥҳауп, урҭ аҩыџьагьы ҩнроуп. Уажә нас ҳаргьы ара, ари лареи сареи ҳауп, аҷкәын макьаназы ҳадҳадуп, дыҩнараӡам. Ҳкарыжьӡом. Ақьаҩ рқыҭа ҳкарыжьӡом. Аха уаҳа арҭ ԥсыхәа ҳзаҭаӡом Гебмагелиориани, ус шәоуп. Ус аҽаҳнарбоит. Абзыԥ қыҭа Балбала инхо аԥсуа ҳәсақәа ԥсыуала рхы мҩаԥыргоит. Реибабашьа, рыпату еиқәҵашьа иазгәдууп. Аԥсуа изын иҷыдоу аҟазшьақәа ҳарӡыр ҳҭахӡам рҳәоит. Аџьи-аџьи ҳаҭыр ҳақәибаҵауан. Ҳаиҳбы, ҳаиҵбы дзакәу дырны, даара бзиа ҳаибабоит. Чынқьы ҳа ҳаиҳбызар, ҳаиҳбалоуп ҳәа ҳаҭыр ақәҵаны. Рнапаҟынтә иааиуа, даргьы иҟарҵоит, ҳаргьы иҟаҳҵоит. Ари имӡааит, ҳәа ирдырааит ҳәа. Ҳхәыҷқәа аԥсышәа уи ара ирзымдыруазар, била, иҟаҳҵар азин ҳаҿуп, Аллаҳ изинеила иҟаҳҵо. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа Аԥснынтәи цхыраарас ишәҭахузеи ҳәа уразҵаар, ҳара уантәи ацхыраара ҳазыԥшӡам, ҳхы ҳбартә ҳаҟоуп рҳәоит. Арантәи ацхыраара ахьырҭаху иаԥсыуаны реиқәхараҿы ауп. Ҳабдуцәа ҳа ҳархьымӡаӡеит. Аиаша ҳҳәозар, ҳара ҳазхаану ҳабцәа роуп. Ҳабдуцәа иа ҳара агара ҳангарыз иԥсгәышьеит. Уажәы Аԥсны ҭаби ари илк аиҭанеиаарақәа анудаҩыз, усгьы аамҭак аамзи. Ҳабацәа алацәажәалон, аха ацашьа рҽырзақәмыршәуа, ацашьақәа удаҩны, ауазиаҭқәак аҟан амшала, дукгьы агьырзыҳәаӡомызт. Нас хәыҷ-хәыҷы ари аиҭанарааирақәа иналага, арантә ҳаиҳабцәа Аллаҳ раҳмаҭ риҭааит, ицагәышьеит. Уахь иаақәаз иаан ара иҳарҳәеит. Урҭ ара ишәылацәажәацыԥхьаӡагьы агәыблыра адло иалагеит. Аиаша ҳҳәозар, асоуп ишыҟала. Нас асарбасҭлықьқәа ҟалеит, егьит, уажәы шәаауеит, шәцоит. Уи ҳа ҳзымцазаргьы ицақәоу, анцәа имдыруеи, агәыблыра ззырҳәуа агәҭахьы иааит ари еилышәкаа. Ҭаби, уахьала цхыраарак ҳауп ҳәа згәахәуа аӡәгьы ҳаҟаӡам. Уажәы анцәа иидыруаз. Иаҳзырҽеир, иҳалшар, изгу ауаагьы ыҟоуп, иллаки. Арагьы ыҟоуп изгу ауаа. Ианлаз ауаа акәӡам, шәарҭ аибашьра шәалалеит, аибашьра шәалҵит, аџьабаа жәбеит. Агьҳагӡам бҳәар, белқьи иахасҵарым. Усоума? Аиаша ариоуп. Аха шәа шәахьынтә арахь ус башьҭанҭык ҳамаӡам. Ҳаззыԥшу акгьы ҳамаӡам. Ҳаззыԥшу егьаҟаӡам. Иалныз шәаар, шәцар, ҳаибабар, иаҳҭаху уиоуп. Стамбул ақалақь аҿы аԥсуа чыс ахьыҟарҵо, «Сылашара» захьӡу акрыфарҭа ыҟоуп. Уи акрыфарҭа зтәу аԥшәма Ҳалиук Урыс-иԥа Саӡба калдахәаратәуп. Стамбул «Сылашара» акрыфарҭаҿы ҳара ҳанырҭааз ауха аԥшәмацәа аԥсуа фатә ҳзыҟарҵеит. Ашыла мацарада уаҳа акрашәҭома ари? Акгьы ҳҭаӡом. Абри ашыла излажәуа ҷыҷны иҟоума? Иҷыҷны иҟоугьы иара ахала иҟоугьы аҟаԥшь, аџьықәреи аҟаԥшь мқәаҳгоуп. Ашкәакәа ныҟәшәымгаӡо? Ашкәакәа арахьтә иқәлозар ирҭахӡам, ашкәакәа Дәызџье ақалақь хырҳәа уахь иныҟәыргоит. Ари хәыҷы-хәыҷы ашыла аҭаны изжьуеит, ус иаасуеит сара. Ари ишаалазгьы ишеилыскаауа, абри унапыла абас унахәаԥшлакны, унапахьы имаауазар иаалеит. Ари акәыдыршьы, ари аԥсуа ашә, ахәылчаԥа. Ахәылчаԥа уахь, уи ара изымбаӡеит сара, аха ара иршьны ирҟәаҳгоит ҳара, ахәыли аџьықәреи еилырхны. Аџьықәреи акакану? Акакан. Аџьықәреигьы амоуп маҷк, акакани ахәыли еилырхны. Аԥҳәаса сызбал, абриоуп ахәылчаԥа. Иашәҭо закәи ари? Акакан, ахәшьа. Арашы. Арашы. Аԥшәмацәа афатә ҟарҵонаҵы амырзакан арҳәара иазҟазоу Сабаҳаҭ Саӡыԥҳа уа ирымоу амырзакан аашьҭыхны аԥсуа кәашаратә музыка шьҭыбжьқәа ааҩнлырҩит акрыфарҭа «Сылашара». Балбалы ақыҭа аҳаблақәа руакы Калдахәара ахьахьӡу иунарбоит уа инхо ара Калдахәара иқәҵыз шракәу. Егьи аҳаблак Адырбеи Лакрба ихьӡ захьӡу иаланхогьы Бзыԥқәоуп. Аха урҭ ахьынтәиқәҵыз нҭкааны ҳара ҳзыҿцәажәоз ирызҳамҳәеит. Амала, арантәи уа ианнанагаз, уи ақыҭа еиҿызкааз Кадырбеи ихьӡ ахуп иахьа уажәраанӡагьы. Урҭ аҩ-ҳаблак ирыланхо аԥсуаа уанрылоу, Аԥсны уҟоушәа угәы иабоит.